Shiga hpe hkam madat nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. Ya teng kaw na, 2023 ning, January shata praw 3 ya shana na buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn dang madun sa wa na nngai. Ya teng na lu na shiga ni gaw, Miwa asuya kawn jarit chyinghka ni hpe tara shang bai hpaw sa wa na lam ndau ai lam nga ai. Myen mung ginra kata kaw nga ai hpyen yen dabang shagu hpe karum ningtum jaw ai lam, dawm kau na lam tsun ai shiga hte, Hpakan Longhkang ginra kaw Myen hpyen gumshem dap ni laknak kaba gap shadam bang ai lam nga ai shiga ni hpe na lu na re. Miwa asuya Yunnan mungdaw Shweli maigan Kyit rung kaw na 2023 ning, January shata praw 2 ya shani hta COVID-19 ana zinli a majaw, pat hkum tawn da ai jarit shagyit ni hpe shawoi na zawn bai hpaw sa wa na lam ndau laika shapraw da ai hpe mu chye lu ai. Ndau laika hta Myen mung hte Miwa mungdan lahkawng a subaga lam hte mung masha ni a subaga nga mu nga mai lam ni grau nna masan sa wa lu na matu, hkyen chajin sa wa na lam, mungdan lahkawng a hkuhkau kanawn mazum lam ni ngang grin wa lu na matu, Miwa asuya gaw 2023 ning January shata praw 8 ya shani, jarit shagyit ni hpe hpaw sa wa na lam ndau laika hta shalawm da ai re. Ndai zawn Miwa asuya kawn jarit shagyit ni hpaw na hte seng nna, tinggyeng ndau ai lam re hte, Myen mung asuya maga de na mung, ndai lam hte seng nna laksan hkrum bawng ban ai lam ni matu galaw sa wa na matu, hkyen lajang nga ai hpe, Miwa hte Myen mung gun rai ni hpe madung ginlen nga ai jarit mare kaba langai rai nga ai Muse ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Ya gaw Miwa hte na shawng dahpet da shanhte shana dat ai rai nga ai. Rai tim, law malawng mai hpe shanhte kaw na gaw ndai man ringgit maga de shawng i, mawdaw kaba pru shang ai hkra de shawng, shang na gaw hkyen taw nga ai, hku na lajang taw nga ai. Rai timung, Myen maga de na gaw zuphpawng naw dung na ma da, ya, dai ni hpun ni hkan e zuphpawng dung rai na she, bai shanhte dawdan sa na rai nga ai. Hpa na tang lai wa sai jan hta Miwa kaw na dahpet da shana dat ai, rai timung, shanhte kam ai ten hta e bai pat kau kau rai jang she, rai htawt ai mawdaw ni gaw, ndai jam jau ai lam ni byin mat wa re lai e. Ndai lam hte seng na, shanhte ga galaw ai hte mung, shanhte ya bai jahkrup na hkyen taw nga ai. Lai wa sai aten ni hta mung, Miwa asuya maga hku nna gun rai htaw shalai ai lam ni hpe, shanhte maga na tinggyeng gun rai htaw shalai ahkang jaw ai lam, jarit shagyit hpaw ya ai lam ni nga rai tim, shanhte kam ai ten ga baw shatut nna, jarit chyinghka ni hpe bai pat kau ai lam ni a majaw, hpaga masha law law sum machyi ai lam ni mung, lang hte lang byin hkrum wa sai re hpe shi sawm wunja tang madun da ai. Myen mung ginra shara shagu kaw nga ai, hpyen yen dabang shagu kaw karum jaw nga ai, karum ningtum lam hpe dai ning 2023 ning kaw na gaw yawng dawm kau na re lam, Myen hpyen gumshem dap, up hkang rung npu na htwi up rung ni kawn, hpyen yen dabang ni hkan tsun wa ai lam nga ai hpe, hpyen yen mung masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn lai wa sai 2022 ning, September shata kaw na hpyen yen dabang yawng hpe dawm kau na lam, hpyen yen mung masha ni kadai mung kadai tinang a dum nta de bai wa nga na lam hte, NGO, CSO kaw na karum ningtum jaw ai lam hpe mung, lai wa sai 2022 ning July shata kaw na, hpyen yen dabang nkau ni kaw karum ningtum n lu ai gaw, ya ten du hkra re lam hpyen yen mung masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Hpyen yen mung masha ni tinang dum nta de bai wa nga na lam hta, dum nta ni hpe Myen hpyen gumshem dap asuya ni kawn mai byin ai daram, shang lam karum madi shadaw ya na lam tsun wa ai gaw nga ai rai tim, hpyen yen ni hpe madung karum ya ai gaw NGO, CSO, uhpung uhpawng ni she re. Myen hpyen gumshem dap ni n re ai majaw, shanhte kaw nna karum jaw ai lam hpe sep kawp n lu hkap la ai n ra sharawng ai nga nna mung, hpyen yen mung masha ni tsun ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw Myen mung kata nga ai hpyen yen dabang shagu kaw karum ningtum jaw ai lam hpe pat kau dawm kau na hte, hpyen yen dabang ni yawng hpe dawm kau na lam tsun shana wa ai a ntsa, hpyen yen mung masha ni lusha dum hprut wa nna grau nna yak hkak dut dang wa na hpe, yawng gaw grai myit tsang nga ma ai lam matut tsun ai hpe shi saw Amun tang madun da ai. Hpakan Longhkang Madan Yang mare kaw, Longhkang Lume Debate Committee ni kaw na woi awn ai hte, Lume Debate n-gun madun ai lam hpe galaw nga ai ten, Myen hpyen gumshem dap ni kawn mare de laknak kaba gap bang ai lam, mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Lawng Hkang mare masha ni kawn, masha n-gun n lawm ai sha lu me dabe n-gun madun ai lam hpe, 2023 ning hta gaw, Myen hpyen gumshem dap hpyen wa hpe asai awai shamyit gasat kau lu na lam, mung mare masha ni hpe mayam zawn dip sha nga ai kaw na, lawt lu na ngu ai laika ni hpe lam hkan shakap nna n-gun madun ai lam galaw nga ai ten, Myen hpyen gumshem dap ni mare de sanat kaba gap bang ai re lam, shakap da ai laika ni hpe hkan gawng kau ai lam ni hpe galaw ai re nga nna mare masha ni tsun ai re. Myen hpyen gumshem dap ni kawn mare kata de sanat laknak kaba gap bang ai rai tim, lu me dabe n-gun madun ai ladat hpe lang ai re majaw, masha kaw hkra hkala hkrum ai lam gaw n nga ai re hpe chye lu ai. Hpakan ginra na mung masha ni gaw Myen hpyen gumshem dap ni, Myen mung asuya daru magam ahkang aya zing kau ai kaw nna, Myen hpyen gumshem dap hpe n ra sharawng ai shawa n-gun madun ai lam hpe shani shagu ngu na galaw nga ai re. Lai wa sai 2022 ning Jun shata htum wa maga kaw nna, Hpakan ginra Htui Uk Rung kaw nna ni n-gun madun ai lam hpe n galaw na matu tsun wa ai hte, n-gun madun ai mung masha ni hpe mung rim woi mat ai lam ni jahkring hkring galaw nga ai majaw, n-gun madun ai lam hpe jahkring kau ai re. Dai ning 2023 ning kaw nna gaw, ndai lang shawng nan lang hku na lu me dabe n-gun madun ai lam hpe bai galaw hpang wa ai re lam shi saw a mungtang madun da ai.